Ejang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Langchingbar Ronghang arong along Therepo niphai 24 arni Rensing Ronghang kechengsi avophong sining recho kachethokpon. Bangso along Longri Habe aman pen Seng Rongphar lapen Longri Bortiman aman pen Khorsing Ronghang atumsi okjor okme ingsir ingchapdun lapen akehai MP Horen Sing Bey achor akehai Kamini Senarpi Rongkhang Mondol President Secretary atum chetongdun. Karbi Honghari adhorom along arnam kethenei ke sining recho arnam helo. Lasonsi anuttin a-Karbi Honghari atum setame hemtun choboche tanglo pulote arnam arni ke kachiki ke kenangsot. Lasonsi sining recho arnam setame inut akai pirthe kevang along Karbi Honghari atum ke sining recho arnam aphan chethok chijirvek nangji. Lasonsi Rensing Ronghang seta kedamtang aningkan setame alangli vophong kethom sining recho chethok-etlo seta There achiklo niphai 24 Bhomta arni puthot Rensing Ronghang kechengthu avophong sining recho arnam aphan chethokponthu. Bangso sining recho arnam kachethok chijir along anghoi alangpong vomut vokan arumpi angthin terim aphan chethok chijir anta mesen. Chethok chijir ateng pulote non ephrang alanglitum Rensing Ronghang ahem along kesung kithi kejang ke avejilang puta than. Kadokave bang 300 amuluk chetongdunsi alir achan pidun pen sining recho chethok chijir mesen pen pachunpon. Dongkamukam pen Greatson Timung nangkelo birta Kedo Live. Nanglitum sining bari thik kachethok along kecheng pen kosonsi choarki phiju, vomut vokan, lahai mesen ma koson nang than ikha te. Oh, pini to dak bai throk pen lo nelitum dak, pini ke kechopi arni pulo, atum mi phongrong cholo si pini la vomut vokan ke mesen. Mane, mut akan ta par-iphra lapen ta keso kone kithi kejang lason, mane amut lo angtar klangponpe. Lasi non ma mesen ni pusi. Anghoi alangpong abang ke? Anghoi alangpong ta mesen. Lasi thangta kamatha un nangji ason avelang pusi dak klangponlo. Ante pini hall hak abang ke konat pensi kehangpon ma than pachini. To kardom. Hor hak abang ke, dak hiri ingjir arlo abang ke ladak, Langchingbar iklo. Lapen ke, gaonbura abang ta ladak iklo. Anpen ke arloso nihu abang ke hiri lo, Diphu pen lo. Anpen pinso nihu abang ke Hamren pensi van iklo. To ante dak pini ili Karbi Honghari aron pen ilitum ke chojun hako pen tame chojun bom vangbomlo. Lapen pini an nangli ingdeng ko-an avophong kechok si nangli dak sining bari the chethok iklo? Oh, neli vophong abang ke aphrang vophong kethom abang jut-etlo. Lasi non puthot kechengthulo non pen neli kacharkli dun abang ke vophong phlilo non pen. Lasi non abang ke kechengsi avophong ke kechengthulo. To pini dak ante pini dak sining bari the chethok along bang ko-an bak chetong? Bang 203 bak doji. Bang pharo nangli ko-an ning arong lo nangli? Neli ke pini la ilitum laso asining recho ilitum kachethok kachijir long apot neli ning ingsampik, neli tirim teram aphan ta suri suri kardom chohanglo alanglitum aphan ta, la-an sose nelitum aphan keklem kedam amo pusitame alanglitum puthot jakong nangpidunpo pusi neli kardom dunlo, neli ning arongpik kadokave pen kecholong kejunlong rap apot la-an sose alanglitum aphan tirim teram atum aphan ta hirjume chohangsi neli kadokave pen ta cholap lin junrap linlo. Choklo ante. Chorolo. Jitu nelitum rajdhani pulo atum Ronghang Rongbong, Ronghang Rongbong recho arong. Halaso pen nelitum aphan nangkethan ateng, nangkemum ateng. Halaso pen nelitum ke isi ta pavirvelang, kecho kejun okjor okme angkur arme buku bukengbo, nelitum ke laso ateng si chobo. Lapusi abahak atum ke non uchu pekchu, jene tene lapu chokpo, bupo lapu. Pini lamsampo, kam klempo, lahan pajutkok titi. Lasi nelitum abang laso abang non ke avelang. Lasi itum ke okjor ta, pini ateng pulote achom, aphang, itu koi longri longpat. Ante itum ke PAG, Chinthong, Rongkhang, Amri, Nilip, Lumbajong, Chorso, Chorkong. Lapu laso ateng si nelitum ke chipi neti. Sitame nangtum pulo, alongri kaprek along abang ke. Haladak methang alongri an chebak soi soi ko, kaprek alongri le tong nunta okjor okme achom aphang ko. Te nelitum Nelitum ke pinpo dokok pulote pinpo aphan nelitum ke don neli son longri asar man lo ladak. Seta neli nokpu nangdunji mene pherangke nangdunji pulote neli van chepekok lapuson. Sitame along kaprek longri abang ke pinpo piso lo nangdun nangpo. Itum along van nangchidunde lason chetorko adim dun itum along ke. Lapu le hai lasi nangdun nangpulo, itum along longri ke. Ha cheng pirthe pen bang, bisar recho bang, kethan ateng si itum klembom. Okjor okme angtur arme buku buku bong, koson ma kebi nai, koson ma kacheron nai, laso ateng cheron bom. To tangte la hako pen aron non Karbi Anglong adang ako ning isi padopetji aphan nangli thihek pen thandun tha ten. Lake nelitum dak senglo, Serhongthong, Polong ta senglo, Amri, Chinthong, Ronghang. Laso along ta itum chingvai bomlo. Okjor okme kadokave ta itum bi nangji, lapen ke laso ateng si bi nang. Lason alam itum than bom sitame. Adim abang pen along pen mang chekroilo, chekroilo along pen mang chekroikre. Laso alam lo, lasi abipi longri aphan ta itum pulo, itum ateng, itum kecho abi aphan si cheron nang chebak nang. Ako ateng pen kethan ateng si pusitame, non ahut abang ke hala ninghang pen kam klem te tipu lason adim ta dokok amatsi dak abang chikunu dak lo. Lasi nelitum abang ke ninghang pen keklem no, neli ta non isi alam ne, ko-an lo ne, o kethan ne kecho, pakeli upai lo, kethan te thanlo, than ni, than ni lasonsi. Ante la, akaprek alongri along ke habe aphan nanghi rong asar amatsi, habe anghoi ingdet titik labang, kopi a koson aron abang lo abang. Labang pudam pulote, labang ke alangtum abang kacheman ini. Ilitum pulote, pinpo, pinpo pon habe pathelo, habe atumsi achom aphang kadokave ta pathelo, lasi achom atum abang ta habe aphan ke chingri nangji pusi nelitum pulo, lapen along kaprek pen pathan bomlo. Seta along kaprek atum abang ne asar abang ke ajakong do, kethek ta do,